Para ahorrar tiempo, decidió tomar un vuelo corto de Zagreb a Rijeka. No era un viajero frecuente, pero pensó que no habría problema. A mitad del trayecto, mientras el avión surcaba los cielos, un fuerte estruendo sacudió la aeronave. La puerta de emergencia se desprendió de golpe, creando un vacío que comenzó a succionar todo a su alrededor. El caos estalló. Los pasajeros gritaban aterrados por el inminente desenlace, y antes de poder reaccionar, Franz Selak fue succionado fuera del avión. Su cuerpo salió disparado al vacío, con miles de metros de altura por debajo. Lo lógico era que muriera en la caída. Nadie sobrevive a algo así.